time bini somoi chwngno riphaima bagwi belai hambai chini sir Rathorno. Hwnkhe chini hamkrai naikolnai bodolni wngwi je phainai rok samung tang tongnai jatini bagwi, dophani bagwi borokno ani khani hamjakma chibai tei paiphlaiya ma rio. Hwnkhe tamni hinkhe jatini bagwi kebo oro beton nawi samung khaina phaijaya. Tini chwng borok sopaimani keboni, mane rang manwi beton manwi phaiya. Jatini samung dophano bahai khe tisai manrw komor naikha hinwi chwng jotono tini nokni bakhlai phailaijamani se. Abagwino phaidi. Nini parano save khaina bagwi thaising chini phayung Michael sama haino nini parano save khaina bagwi norokno decision mananai. Para amchaino bahai khe khatonwi naithok khe tonnai, abo parani no decision mananai na. Ang phaiwi koi din nangno loge riphaina ba. Abagwino borok bai kwrwngmani bisingtwi bahai khe drugs chana nangkha. Chini Tiprasa rok bahai khe o jaga o sokna nangkha. Abo chwng kisa deeply thinking bai uansuk laigana. Chwng tamni tini awareness program khaina nangkha. Chwng uansugwi maya je chini chwraino o jaga manwi chwng tabuk oboni bagwi kokrokno bagwi chwng awareness program khaina nangnai hinwi chwng jibono kebo uansugwi maya je chini bwsarokno drugs chai komjor khai hai khe kwlai thwinai hinwi chwng uansuk de man kuno dino maya. Ajkal buino khna kha hwnkhe nokbar sibwi chini sago kwlai phaio mano. Jeta khwnamani chwng sok paikha. Onek bosor doira chwng khnao je drugs jinis nalai tongo, bui drugs nalai tongo, hai bui deso hai ko hai ko chwng khnakha. Tabuk practically chwng manjakha Tripura haste sok paikha. Chini chwrairokbo nawi tongkha, komorna nai tongkha. Tabuk chwng step manakha chini parents rok. Hinkhe chini chwrairok tangwi o jaga sogwi nai, chwng machai tongnai, bahai khe hamrinai, tamni karono sogwi nai, chwng abo kisa ma uansuknai. Puila hwnkha hwnkhe bomo hai chwrai sogwi nai chwng nailaimani bisingtwi. Chwng kisa malaimani bisingtwi, nailaimani bisingtwi nukha je borok kisa uana chinta, kisa mentally stress, buma bupha kisa hamjakmung kwrwi family ni bwsarok, buma bupha bai kisa hachal tongnai family ni bwsarokno chwng bisir bak mano. Hamjakmung kwrwi. Tei chwng khe phwrwngna rwngya de wngkha, a jaga de kwlai kha. Chwng parents rok bwsarokno twi themani rwngya de wngkha, a jaga de kwlai kha. Chwng abono kisa naiwi chwng ma swlainai. Chini tongmung, chamung, phwrwngmung, abono chwng kisa ma swlai laisinai tabuk. Chwng bwsano naikolmani hamya de wngkha, abo chini thani dos. Pura chwng parents dos hai khe ma tongo. Chwng guardian rok, chwng buma bupha rok, chwng chwrairokno twi thema hamya, ba naikolma hamya. Agi khe naikol ya phano, obo hamya sok phaiya kho. Agi khe omo hai je drugs jinis sok phaiya kho. Agini bai tongmung, tabuk tongmung chwng kwsa ma swlai sinai. Agini chwngbo udam gurijak. Drugs jinis tamo chwng obo hai rok siniya. A jugo tabuk hwnkhe je chwrai udam gurinai hwnkhe chwng ma rwgya. Tabuk hwnkhe o drugs jinis jodi yago mankha hwnkhe chwng borokno phirok tuphainani life save, borokni life no chwng save khainani belai kutuk. Agini tongmung bai takni tongmung ma swlai silai chwng parents rok. Chini pura dos parents, guardian rok wngnai rok chwng bwsano chwng naikolnani kaham khe naina nangnai. Chwng mone khaio je Agartala porina rohorkha hwnkhe, o ani bwsale pori tongkhna, college thangkhna, ba tuition thangkhna, bara tonwi rwo, norok maje moddhe thango phaio. Kintu o chwrairok norokno borokbo hamjago, hamjakmale. Kintu dol hamyani bisingtwio swnung thai, swnungo. Kaisa kaisani dol nakha hwnkhe waisa nai naidi norok, kisa swnungwi naidi. Bomo hai bwsarokno abo je guardian bai kisa hachal tongnairok. Nijini rang kwrwi phose borok maya nanglai rilai phwrwnglaio. Obo hai wng tongo, hwnkhe ang specially nono koimung tongnai, Agartala je norok bwsa bwtwi porinai rok tongkha, hwnkhe norok gono gono thang nai, norok kisa khoj khailai di, bo college de thang, na tuition de thang, bo dol bai mile, bini milema dol le bomo hai, kisa chaitok di. Naiwi khoj khaiwi ani bwsa bomo hai safe de safe ya de. Obo hai norok khoj khai di, chwng chwraino naikolna nangnai, hamjakma taisa rina nangnai, chwng chwrairok free wngna nangnai, chini bwkhani kok, borokni bwkhani kok chwng sina nangnai. Chwng hwnkhe chwng Tiprasa rok hwnkha hwnkhe chamung nungmung ba nangma ba, aikhe habani bagwi tangnai bohokni bagwi chwng chaitok laio na. Chwng bohokni bagwi de jai khainai, na bwsani bagwi de jai khainai, sombob ya. Hai phano chwng taisa chesta ma khailainai. Chwng sai mano, Agartala wngwi tongnairok je parents rok, chwng bwsano simi duty riwi, guide riwi se chwng ma rwgya. Chwng to hukba haba to thana nangya no. Hai phano chwng je Agartala tong bwsano duty ri tongkha se chwng pho se mistake wng thango, ma rwgya. Agartala tongnairok bo chao. Ke para tongnairok to chwng to jan jan chan ajina nangnai, mai mui koto kisu bolong walong thangwi nainai bwsano simi guide ri to chwng ma chaya bwle. Aboni bisingtwi no Chwng tabuk bwsano bo teisa somoi ma risinai chwng parents rok, chwng guardian rok. Chwng bwsano kaham tonna hwnkhai, chini bobiswtno chwng borokno teibo kuchugo tisanani hinkha hwnkhe chwng guardian rok teisa kosto ma khailaisinai. O hamya lamani seplena bagwi. O hamya manwi le boro man, boroni phai, obo chwng swnamya kho. Chwng chuak, arak, maikham swnamo na. Oboni jora chwng available chwng manthogwi tongo, kintu o drugs jinis le chwng swnamya, chini Tripura o manya, chini baire ni se supply phaio obo. Hinkhe chwng obono mwthakna easy. Biyang twi phai tong, boro man, tabuk phano chwng obono mwthak mankho. Emon manwi chwng chini Tripura hao no swnamo, mwthagwi pai maya, omo hai wngya kho, mwthagwi mankho. Government bo step nawi tongo, chwng para para bo step ma nalainai, obono chwng mwthaknani bagwi. Hinkhe tabuk bo emon bangya kho je chwrai rok, joto para kho chwrai no ordek chawi thangkha, chwng tai ordek no safe bahai khe khainai. O chanai rok no bahai khe hamrinai, biyang twi treatment khainai, sabo bai malainai, biyang twi jogajog khainai, haiya diba na chakha, derakha, borok deraya kwrwi. Kwmaya kwrwi kwmao, haiphano borok phai lama kahamo phainani bagwi o lama kaham le biyang twi chwng obo se manai lainai. Puila lama kaham hwnkhe jodi no nini bwsa chai tongkha hwnkhe nwng free discussion khaidi bui bai salaidi ani bwsala hai tongkha pho. Bui nono saka nini bwsa kisa lama o biri nwng tongma nogo bo drugs hai khe chai tongma ang dolo nugo ba dol hamya kwthai tongma nugo hwnkha hwnkhe nwng parents wngnai bongno naikol di. Nwng parents nai ulta hai ani bwsala chaya hai wngya hinwi ta sadi. Nwng parents believe khaidi je nini bwsano bui hamya saya, ang kubui no sajak khna hwnwi nwng a bwsano kisa follow khaidi, bo bwsa biyang thang, saboi thang, naichom di nuknai. O bwsa kubui kubui no chama nuknai. A bagwi norok parents rok, ani bwsa chakha pho hinkhe ulta joliyawi, rukphre naiwi nwng o bwsa naitugwi treatment khainani chaitok di, bui bai share khaidi, tei masa chanai rok bai nwng le bo doctor phunuk. Chwng besibak hoilai thani ero obo. Chwng hoilaio, lachio, kirio. Na, abagwi chwng eri thango, masai masa oi cha phu, khwnao cha phu, hinwi sima bai se norok thagwi thango, kintu norok thangwi khos khai treatment khainani bagwi bo chwng advice rilaiya. Treatment khai mano, hamwi mano, o drugs chai bo hammaya wngya. Bo doctor bai thangna, psychiatric doctor bai phunuknai, bono thangwi nogo tonwi no chari hamri mano. Bono counseling khaina nangnai, bono hamjakmung rina nangnai, chini hamjakmung nango bo. Bono joliwi buma bai jibono o drugs lamani tikhlai maya. Bono nini hamjakmung nangnai, parani borokni hamjakmung nangnai. Chwng khe nukha hwnkhe o je drugs chalainai rok hwnkhe rukhi rukhi o na. Borok bo ma kharo, kintu borok bo hamya ble, lama buthuk buthuk tongkha hwnkhe borok bo bwsago busu gwnang ble, ma kharo hwnkha khe nanglai tongphuru hwnkhe suchi rok chobai ta, hala hwnkha khe. Abo se borok suchi choma bahai khe chosai de ma. O jang bo khokjak, yang suchi lalaina start. Hwnkha khe kiri kharkha ta, bo borok suchi chikon tiya yoklaimani bising kochok kwbangma, tamo choya tongna sa. Borok khokjak ble, borok nukha khe ma kharo, borok to bese bese se hablaio. Bwskang to nai maya, khogwi se nao. Suchi chojak kwbangma tangwi cho, abagwi se suchi chao. Aboni bagwi borokni bwsago emon bis borok hamya hinwi uansuk phano salsa nakha hwnkhe borok abo nana muchungo. Tongthokmani hai saimaya bo chwng sungkha ble chwrairokno, tangwi ma thang, tangwi na, bahai khe ma tong hinwi sakhe, je wngna muchungma hai se ma tong hinwi sao. Tongthokmani ta. Hwnkhe abo mang muitu man tongkho. Kaijak drop kwtal se bihik se muitu maliya. O drugs no mang muitu mani bini friend rok no mang muitu manwi. Rang kwrwi bondhu hinjak, "Ei, ani tong phaidi," hinkhe na masan rang bai no borok chalainai. Khe chwng to yago kwbangma mankha, borok bai kok salaikha, share khailaikha hinkhe o twi kheno borok ero do. Kebo kebo bike sanwi maya, kebo kebo girlfriend bai dukhu rijago, kebo kebo ma pha babu bai uko wngo. Chwng tangwi bike sanwi maya wngwi dukho nangjak. Chwng tangwi girlfriend bai kakjak dukho nangjak. Abagwino chwng nije nije strong wngna nango. Aboni chwng safe kahai bai khe phainai. Chwng bo buphani sikha. Kirimani, lachimani, ba bujimani. Omo kwrwi nungno bike rimaya hwnkheno bo dukho nangjago na. Ang tini ani thani kuno income source kwrwi, nwng ano bike sankha, ang bike khe bike rinai. O bwsa bujina nangnai ble na? O bwsano bujirina bagwi ang sabo phwrwngna nangnai, ang buma bupha wngwi bwsano kaham simi sikha ri phaikha hwnkhe o bwsa joli glak khamu. Tar mane chini komjor, chwng buma bupha komjor a phwrwng thani o. Ani bwsa, ani income kwrwi ang masa beton 5000 mano, ano bike, KTM bike sano, KTM bike ni lakh taka, ang bahai khe rinai nono bike, nono bike rimaya hwnkhe nwng dukho wngwi drugs chanai, chinta khainai di. Hwnkhe chini sikha mano hoi chwng bul, bwsano chwng phwrwngwi tisamo chini bul. Bwsa bai chwng close wngdi, ekdom nini bwsa bai nwng bondhu wngdi, friend wngdi. Dukho kosto share khailai di, "Baba, ang beton mano aswk, oro thango aswk," pura totally nini family spend wngmani bwsano sai khnari di. Boroni rang man, boroni mai mui bahai khe sok pai. Chwng obo share ma khainai. Nono bwsa haile bike sani tongkha hwnkhe, baba, ani thani to omo hai se income source, chini family o aswk rang beton bai cholio, ang nono bike rinani khomota kwrwi. Omo hai bwsawi buji rina moton chwng bwsano tisana nangnai. Bwsa bul bujimani chwng Ishwarno kiri rina nangnai, ma pha babu bo ta kiri rina nangnai, kirima kwrwi wngkha se chwng ma phano kiri, respect riya wngkhe se o lama hamya o sogwi o. Khe chwng taisa borokno bwsano close khaiwi chwng chwrai phangsini tisamani kaham khe sikha rikha hwnkhe o bwsa tini wrong step o thangla. Bwsarokno chwng kaham jaga tubuna hwnkhe chini sikha, tar mane chwng parent chwng hwnjaknai rok, taisa chwngbo kaham khe swrwngwi chwng buma kaham, bupha kaham wngnani machai tongnai. Bwsa bai close wngna nangnai, sikha kaham rina nangnai, jati unnoti ni bagwi chwng phwrwngna nangnai. Chwng bas peda khaikha, 9 mas tonbakha, tikhlai ripakha, school thangdi thang thang sikha, sanskari ses. Atwi ya chini buma buphani kaisa kortoibo tongo, bono first to last sikha rinani, kaham sikha ri bono rohornani, je generation no bo kaham khe lead khai tlang thamanani, bo kaham khe bini generation porasona khai kaisa settle wng thanani, family bai kaisa settle wng thanani, obo chini sikha ri nangnai. Chwng buma bupharok taisa bwsa bai kaham khe close khai kok salaina nangno, hamjakma nango. Drugs chai tongnai rokno bo kaham khe kok sakhe joto sao. Jokhon borokno chwng thangwi romna thang phuru khe borok chaya, chaya, chaya hinwi sao. Kwbangma bwrwi chwla manjak Agartala o. Tabuk chwla simi ya do. Bwrwi pojonto wngjak, bwrwi sikla sikla naithok naithok. Rang puisa gwnangni bwsarok, kwrwini bwsarok jotono dalokjak. Gwnangni bwsarok hwnkhe painai, kwrwi bai gwnang bai pal kheno borok share khai chalaio. Jotoni rang nangya. Chini bukhuk Payel norok sai mankha Sunaini treatment khaiwi je chwng rohormani jotono YouTube o nugwi tongkhna. Bo kintu bini rang bai paiya. Bo sao, "Ang aswk paiya le," hin sao. Khe nwng borok man, "Dorono hai maya nang chario," hin sao. Nwng to nini thani to aswk rang kwrwi, nwng to buino kamla khaio. Mankha mankha maya khe kwrwi nwng, nwng se chathai kwrwi, nwng borok man cha hinkhe. Hai se bui maya nang ribai hwle. Kebo kebo riya konjus khaio, rinai bo tongo. Bo khe se ang chao hinso. Maya nang bo rilaio. Bo bo chesta khaikha. Hospital ni kharkha. Chwng guardian rok, chwng bini ma pha bo kwrwi, saimiya sabo ma, sabo pha, sabo bwsa. Chwng kaisa YouTube o nugwi, chwng Facebook o nugwi bono thang lama thang khosa twi hospital o GB ni, GB o treatment bagwi borti khai rikha. Bo bwswk chaitokha kharnani bagwi. Chwng buma bodol o tamo ma khaiya tongsi bono. Ani life o ang Payel no seba khaima hai life o kebo no ma khaiya kho. Ang mone khaio ang pap khaise o Payel bai malai khna hai bwkha o ang kosto nangkha. Ma kap kha koibar o Payel no hamrina bagwi. Thangwi romwi tonwi o berai tong khaijao. Him se maya, bai khe jani o drugs chana muchuma bai khar kharwi o non okoro nukjago, GB station nukjago, Radhanagar stand o nukjago. To phano chwngbo har mani ya. Naitugwi romwi teisa GB dai phai phijao. Dui tin bar omo hai khe try khaikha. Bo tai pailiya chwngno. Chwng to kwbang buma bodol to Agartala joto siniwi tongo. "Oi, nini rogi le GB si beraijak," hinwi sajago. Hai kwpal. Yang khe operation khainani date. Operation jedin di khainani hine, mai ta cha do, nono hai khe khainai do hine ready khaijak. Ani rogi GB o beraijak. Bo situation o khiklai kha chwngno, doctor pojonto saka. Bomo hai rogino rom tubui norok, tabuk obo hai khai tongkha chwngno. Doctor tangna naiya kebo. Hai, tangwi tangna nangnaisa. Guardian de tong, rang puisa kwrwi, tam kwrwi. Bo bwsano sabo tangna nainai. Bini office ni bohok le tamo wngwi torwi tongkha. Bini rugi le tamo wng tongkha. Sabo nainai. 15 liter tumor. Mela kosok hai, mela kosok hai bisingo pura kurtwi. Ekjon doctor kaham je o boido sir, bo sikha nainani, ranai ang bono. Bo nije yachagwi rakha. Thike thwitwi thangkhe thangtho sir, radi chwngbo saka. Rakha. Bini bo ichha kaisa tongo thangnani. Thwi kwrwi. Na bini suchi yonnani kuno sir maliya. Bo ulta tam sai tong sai tongma nurse no. O nurse rok kun se rungliya, ang se rungo bon sai. Boro sir tongsa sai miya nahade bo maisa nurse ko. Ulta kuri jak naila. Bo se nurse no ulta kuri sai tongo. Bo jugo chwng, mane, bo mai khe ma tongkha, doctor bai kuri jamang, kuri jamang chwng ses. Boro ma mokha mohai rok di. Kintu hamna muchungwi, ichha tongwi, chwng buma bodol yaka yam bagwi bo hamwi tini mature wngjak, bini poriborton wngjak, tabuk khub naithok khai kaisa bo tong tong. A bagwi joto chaitok khe bo hamya wngwi maya, chwng parani borok je chai tongnaino hamrinani bagwi logi ma rinai. Obo se ang nono kok kwcharo. Nwng ang joto chwng chaitok ham khe, o je chai tongnaino puila treatment borok jodi no center thana muchung khe center rohor mano. 6 month course center o rohordi, doctor bai consult khaidi, borokno bithi charidi, bini guardian rokno bo norok hamjakmung ba borokno hamjakmung ridi, joto bujogwi chwng oroni baire tilana nangnai, chwng chini Tiprasano save khaina nangnai. Chwla bwsa wngthung, bwrwi bwsa wngthung, ani bwsa hinwi bwkha bai samung ma khainai. Payal ani bwsa ya, na blood ni relation, na jati ni relation, bo Debbarma, ang Reang, ang naiya. Chini borok Tiprasa, o indigenous bwsa, chwng save nangnai, chini Tiprasano hinwi, chwng kha bai khubai khe chwng joto buma bodol nai ble. Obo hai khe nini jatino naina nangnai no, Tiprasano. Oi, bini bwsa se kok khnaya. Ta handi, bujokdi. Salsa maya khe salnwi, salnwi maya khe saltam. Bujokdi. Hamri manano. Karon chwng challenge khaina nangnai borok bai. Borok de pai, chwng de pai. Abagwi norok paran borok strong wngdi, kaisa committee khadi, omo hai hamya borok phai tong, biyang twi man sabo tubu, obo chai tonglaidi, norok naichomdi, sabo chai tong khna kha hwnkhe kok sadi, treatment rohordi. Chini takhuk Tuton tongo, khub kosto khaio jatini bagwi, bini life ni bagwi bo somoi riya, jatini bagwi bo somoi rio, 5 minute bo lenglaiya bo. Bini office thango, bas borok rokno offer thango, swprak swprak rokno. Saboni bagwi bo rang de man, bini life no bo oko risk o khiklaiyo, bo je thang thang drugs chanai rok romani. O drugs phalnai rok thang tam tong sai de man. Drugs simi ya, drugs noge borok tani silai tongo, chwngno anytime kok thar mano. Silai twijak yago. Borok borok smuggler rok silai tongo yago. Nwng 2 lakh ni phadi, 3 lakh ni phadi, nono ang silai rinai, kok thar rijak nono romnai. Aswk khe yapharjak. Risk life chini. Hai phano borok hamjagwi khai tongo, tabuk phaio. Chwng omo hai khaiwi, chwng joto mo hai kosto khai khe, chwng buma bodol song tini jati tongkhe se party khaina bwlai na. Jati no save khaigra di, erpor se nwng party. Party khe tamni bagwi, chini manthai government thani sana bagwi, chwng tamo chwng bibrai tong abo sana bagwi chwng party khaio. Chini road hamya, chini school hamya, chwng koto kisu twi manthokya, oboni bagwi chwng party khaio. Chwng sanai, jati tongkhe se sanai ble, sabo bai sanai. Nini chwrai rok se kwrwi, nini chwrai rok se nwng drugs chawi, uko tamni tok mok ma hai bogwi tongbai thangkhe nwng sabo bai kok sanai, nwng saboni bagwi samung khai. Chwng je samung khai tongmani, chini ha, chini ha hinwi saboni bagwi, chini jatini bagwi se. Hwnkha hwnkhe, o chwrai rok se kwrwi hwnkha hwnkhe chwng sabo bai khainai. Chini chwrai rokno chwng save khaina nangnai ble, porasona khaina nangnai ble, boro boro officer kaham swnamna nangnai ble, master kaham khaina nangnai ble. O chamani no save khai tubunani, bahai khe tubunai. Obo norokno kok chabwi, oroni para okra rok bai joto kuthumgwi kok salaiwi, biyang twi phai, biyang man, sabo sabo chai tong, kisa naitugwi tikhlaiwi hamrinani chai tonglaijadi. Hamjakmung bai, jotoni hamjakmung ridi, para kwthalaidi, para naithok khe tisadi, kaisa unity tongkha hwnkhe, para thangsa tongkha hwnkhe, omo hai aswk wngwi maya. Para no thangsa khe tisalaidi, hamjakmung tonglaidi, nakarmung tonglaidi, obono ang thani nokni kok kwcharo, borok bai borokno o duniya o tongnai, borok bai borokno hamjakmung ma rina nangnai. Aswkno kok kwcharo, chini kwbangma kok sajaknai tongo, abo bai o kok sathani norokno ang kwcharmung obono tongnai. Phaidi, chwng parents hwnjaknai rok, kaisa chwng khalokma rok simi maya, chini bwsani thani chwng kaisa rinai, close wngnai, kok salainai, discussion khailainai, bwsa bai jeta nangmani, abono chwng nwng tamo problem abo sinani chaitokdi. Tangwi nwng o macha sinani chaitokdi, borok twlwk twlwk sao, hamjakmung mankha hwnkhe. Abono aswkno sanai, tini ani kok orono mwthangkha, jotono hambai.